Ih hnoi yie mbuo aengx taux naaiv daaih loh, taux daaih zuov jienv lauh deix loh. Mv buatc janx koi laatc gaengh, gaengh duqv bieqc. Ih ndorm 6 hlaax 22, leiz-baaix yietv, mbuo daaih nziouv nyei ndamv jienv qaa liuz daaih mbatc mbiauh baeqc. Yie hnoi daaih gormx duqv liuz, ih hnoi daaih nzunc, daaih seix dangh mangc gaax. Taux naaiv mouc opv gau mangc gaax. Yiem jiex zorng naaiv mouc opv gau. Meih maaih norm cie zuov jouv maengx. Mbuo njiec loh mangc gaax. Summertime mv baac naaiv mouc om om nyei mangc gaax. Naaiv taux haac muoqv. Summertime aqv nor, mouc ndongc naaiv om aqv. Gan jienv daaih mangc gaax, daaih njiec taux ndiev ndoqv mangc gaax. Check out, summertime still foggy. Oh, sun come out now. Houv mong cuotv daaih gaax. Zungv gaengh taux houv mong ni. 6 mile per hour naaic, 10 percent naaiv. 10 percent daaih daaih mv nangc jaax. Mbuo jiex. Good morning. Thank you, thank you so much. Mbuo daaih zuqc yangh jiex jauv-zaqc gauh fatv deix. Yaac bung naaiv go. Yie njiec naaiv taux. Daaih gau ih hnoi duqv yiem wuov dongh mbuo oix nyei dorngx ih hnoi duqv daaih loh. Njiec daaih nor jortc jienv ndaangc. Jortc jienv naaiv loh mbuo. Go deix loh. Go deix cuotv mingh zouv wuov. Biaav baqv nzoih loh. Go deix aqv. Go deix zorqv mbuo nyei ga'naaiv daaih aqv. Zorqv mbuo nyei ga'naaiv daaih. Mbuo mingh mborng jienv mbuo deix. Mborng ndiev maah, mborng haaix dauh mborng duqv lorqc. Taux daaih bungx jienv diux lauh deix dangh loh, mv baac mv gaengh buatc dongz. Nziaaux yaac hlo gau ih hnoi. Nyutc yaac nzueic gau, jangx lungh ndorm mouc om gau qiemx maengx mbong. Yie naaiv nyutc nzueic gau, baac nziaaux hlo gau. O, mangc gaax njaih, domh njaih wuov. Nzueic gau mangc gaax. Mangc mv buatc jorng aqv, go daaih. Sieqv duqv njaih, that's big L. Jiex zorng wuov jiex wuov go wuov, maaih njiec gouv yie jiex bung. Haaix? Njiec gouv yie jiex bung. O, ngaanc nor oc. O. Some on the top hill right there. Oh, lots right there, look. Oh. So beautiful. Oh, nice. Nzueic gau, deix njaih camv gorngv gau. Naaiv deix camv gau yie wuov gau. O, gorngv. Yie za'gengh gauh nzauh yie gorngv ninh ziex nzunc korv ninh ziex nzunc nyoi. Yie daaih mangc duqv zien, mv baac mangc mv buatc jorng, mv maaih jorng. Mv baac camv gau mangc mv buatc nyei oc. O, ninh bueix nzoih ngaanc nyei. Laaix jiex camv gau deix ndiev deix bueix jienv wuov, wuov jiex deix nyanc miev. Maaih jorng nyei, meih gorngv jiex deix. Aav. Mangc mv buatc. Nyutc nzueic gau, nitv nziaaux faix daaih kuh yiem gau yauc gau. Baac mv buatc mbiauz nyienc. Mangc gan jienv daaih mangc gaax. Come follow, check out. Not too much wind and nice day, beautiful weather, but no bite, no fish. Nzueic gau mangc gaax. Yie daaih ndamv dangh qaqv. Laengz zingh. Mangc gaax nzueic gau. Jiex mbong yaac nzueic gau. Njang yaac hlo gau, nzueic gau, mv baac maiv hiuv duqv mv buatc mbiauz nyanc diux. Mangc gaax deix dangh Ziouv ceix fuqv bun fai. Mbuo yiem taux hitv deix hmuangx fai. Laengz zingh. Jauv mbatc duqv mbiauz loh wuov. Catch a big one. Big fish? Oh. Oh, missed it. Ai, ai, ai. Gauh piatv mi'aqv, piatv mi'aqv. Nyanc jienv loh, fu'dorngh nyei. Oh, good job, good job, good job. Beautiful. Aiyo, mangc gaax, mangc gaax. Ai, nzueic sunv nor mangc gaax naaiv. Yeah, look beautiful. Wow. Hneiv faaux daaih ziux jienv. Zueiz dingc aqv naaic. Mangc gaax. Mangc gaax, fu'dorngh duqv daaih loh, fu'dorngh duqv daaih, mangc gaax nzueic gau, mangc gaax naaic. Yeah, yeah, beautiful, beautiful. Nzueic gau, laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Mangc gaax naaiv nzueic gau, mangc gaax naaiv. Ga'sie nzueic gau, mangc gaax. Norm gengh maengc nongx aqv oc, gengh maengc nongx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv daaih nzueic gau, laengz zingh. Yiem caux hitv yietc dangh yaac mv buatc dongz. Wuov dauh pong-youv ziouc fu'dorngh duqv dauh 22 mbeix. Nyanc dauh hlo gau lorqc, daaih yietv siou hnangv daaih dangx mi'aqv. Naaiv njang hlo gau, nzueic gau mv baac hiuv duqv mbiauz jiex haaix ndau nzengc, mv hiuv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc mienh muoz-doic aac. Hnamv meih mbuo nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh. Ceix en meih mbuo, ceix baengh orn bun meih mbuo, tipv siouc nyuonh ndaauv bun mienh gox mienh, lunx wuov deix tipv cong-mengh, hnyouv zoih wuonh zaang, kauv jien kauv zeqv yaac kauv duqv. Tov Tin-Hungh lengc jeiv nyei liuc leiz ceix bun oc. Laengz zingh oc. Mangc gaax ndiangx-mbietv mbong, ndiangx-mbietv nzueic gau, mangc gaax. Naaiv ninh mbuo zoux douz nyei ndiangx-mbietv. Zanc mbuo zuangx camv gau lorqc. Zuangx jienv mingh jiex huaav bung, baac cuonv bung naaiv gauh camv. Cuonv bung mbien huaav mbong, cuonv huaav mbong mbien huaav bung camv oc. Zoux douz. Gaax ngaanc deix maaih i dauh janx-baeqc-miuh beiv lorqc. Yangh jauv go gau, yiem ngaanc, yiem ngaanc naaiv mangc gaax. Yiem ngaanc mbong ngaanc huaav, huaav go gau, yangh jauv daaih naaic. Se gengh henv gau lorqc yangh jauv. I dauh gorngv bung naaic mbiauz nyanc nyei nor, ninh mbuo gorngv, baac mbuo aqc duqv yangh nyei mbuo gox naaiv, mv zeiz lunx mv haih yangh loh. Norm jiouv-jiouv ga'daiv toux wuov tiux mingh loh. Mangc gaax ndiev ga'sie, wuom yaac hlo gau, nzueic gau mv baac da'mv maaih mbiauz. Maaih mbiauz nor corc nyanc nyei lorqc.